Agus bhí an tír scoilte ar fad ag an am ag an reifreann san agus do chuir sé sin leis an atmaisféar agus b'fhéidir gurb é sin ceann de na fáthanna gur chuaigh sé i bhfeidhm chomh mór ar dhaoine, gur tharla tragóid den tsórt san. The music has stopped and now the abuse starts. We're now being called murderers. And we feel it is monstrous. Monstrous because it's killing little Irish citizens. Tá sé deacair do dhaoine óga anois a shamhlú conas mar a bhí sé an uair sin, an-dheacair, mar tá an oiread san saoirse anois agus an oiread san chaint ar chúrsaí gnéis, mar shampla. Ní bhíodh daoine ag caint go hoscailte, bhíodh daoine ag caint agus saghas náire orthu. Agus na cláracha teilifíse agus raidió a bhíodh ar bun againne, Women Today ar an raidió agus The Women's Programme ar an teilifís, is minic a cháintí sinne faoi bheith ag caint faoi na rudaí seo. Níor theastaigh ó dhaoine go bpléifí na rudaí seo go hoscailte. Why are young people so ignorant about sex and sexuality? Where they have the basic biological facts, how do you relate for them the connection between sex and the responsibility of a baby? Michael D. Higgins, briefly, then we... What Father Cleary is doing now is that he is now just trying to distort this debate in the same way I'm as not, he has I'm trying to systematically turn done it. I'm in trying to look his at the free column consequences in the Sunday of the Independent amendment for the last being several weeks. Oh, I'm sorry, What I stop. did say, and I Sorry. insist on it being accurate, what I said is that the term unborn has not been defined, and the failure to define it poses threats to the lives of women and poses threats to means of contraception. Well, I No would more, no suggest less. Do bhí an díospóireacht a bhí ann in 1983 faoin ghinmhilleadh, bhí sé go míphearsanta, bhí sé faoin corp, faoi phíosanna den chorp á phlé ar an teilifís agus tú ag féachaint air sa seomra suite. Ach bhí an scéal seo pearsanta agus a mhothaigh sé a lán daoine a thug vóta i bhfabhar an reifreann ach a sheas siar agus a smaoinigh b'fhéidir don chéad uair faoin saghas brú a bhí ar chailín i gcruachás mar sin. Yeah, d'fhéadfá a rá gur léiriú an méid a tharla d'Ann Lovett bocht ar an saghas atmaisféar caolaigeanta a bhí thart ag an am. Bhí gan trácht ar na saghas cúinsí pearsanta a bhí i gceist di siúd. Do bhí atmaisféar an-chaolaigeantach ar fad thart sa tír ag an am. Agus ní dóigh liom go bhféadfá a rá gur bhain éinne úsáid as an scéal, ach amháin má tharlaíonn rud mar sin, caithfidh tú ceist a chur ort féin, cén fáth go dtarlaíonn rudaí mar seo? If, when you're watching, if you're in trouble, if you know someone who's in trouble, and maybe even if you feel embarrassed about being a busybody and you think someone might be in trouble, remember there are people to help you. Don't hesitate. Go and ask, and you'll get it. Good night. Tapaíodh an deis chun eolas a chur ar fáil, chun díospóireacht a dhéanamh ar na rudaí go raibh gá leo, agus is cuimhin liom Brian Faraday suí ansan agus féachaint ar an gceamara agus a rá go macánta, má tá éinne ansan amuigh go bhfuil cabhair ag teastáil uathu, tá cabhair ar fáil. Seirbhís poiblí, sin an rud a tharla agus baineadh dea-úsáid as. Anois ní fhéadfainn a rá ar chan na meáin ar fad mar sin leis, ach is dóigh liom gur dhein daoine a ndícheall. Ní thaitníonn le daoine ariamh go n-ardófar an cloch agus go bhféachfaí thíos faoi, ní thaitníonn sé sin le héinne. Ceapaim gur mhothaigh sé an tír ar fad agus thosnaíomar ag féachaint siar ar cad a tharla ins na 40idí, ins na 50idí, ins na 60idí do dhaoine eile agus is cuimhin liom go láidir clár raidió a bhí ag Aodh Byrne agus just a scríobh mná ón tír ar fad faoin scéal a bhí acusan. Bhí seó raidió Gay Byrne á léiriú ag an am ag John Cadden. Chuir sé an tuairisceoir Kevin O'Connor go Longfort ar an Luan agus bhí tuairisc Kevin le cloisteáil ar chlár na maidine dár gcionn. Tuairisc fíordhaonna a bhí ann a mhúscail mothúcháin éagsúla i measc na n-éisteoirí. Now that resulted in a good number of letters coming in from people, especially women, all over the country, who had twigged what this story was about and who were saying to us, we know exactly what happened here and let us tell you our story. So that by the following Thursday, the various comments on the show had given rise to a huge flood of these letters. And we had this stack of letters from people all over the country. I wept for that poor girl, I wept for her family, I wept for the people of Ireland, and I wept for all people everywhere who have to undergo suffering not of their own making. That's an extract from one of the hundreds of letters we got following our coverage of the story. On balance, we found that while the vast majority of those who wrote sympathized with family and friends of the dead girl, hardly anybody sympathized with the people of Granard, or those who would seek to speak for Granard, wishing to keep the matter to themselves. It's too important for that, was the general view. It's bigger and more important than just Granard and the local parish. Time and again, they make the point that being able to write it all down is a relief, a therapy. In their own way, and they mean this, they thank Anne Lovett for giving them the courage to express what they've kept secret. Her sacrifice was not in vain, is their point. It would have been inappropriate for me to sit there for a full range of the programme, reading letter after letter. So we brought in Áine Ní Mhuirí and Kate Hogan from the Rep, and we took turns in reading letters. It was that simple. She read a letter, she read a letter, I read a letter. She read a letter, she read a letter, I read a letter. County Wexford. I know how Anne felt, as I have travelled down that same lonely road. At the age of 16, I found myself pregnant and still at school. I concealed my pregnancy until I was just 8 months pregnant. My mother then discovered with great horror that her only daughter was one of these unmentionable people. How could I humiliate them this way? What would the neighbours think? My parents were very well off business. The reaction to the tragic death of young Anne Lovett and her son has been typically Irish, looking for an enquiry, looking for someone to blame. We are all to blame. Those who say they cannot see how such a thing could happen in Irish society today are blind. The biggest tragedy is that it has taken the death of a young girl to highlight the repressive attitude to young mothers. But don't forget that amongst the very strong letters we received about Anne Lovett at the very beginning, after Kevin O'Connor gave his report, amongst those would have been a whole host of letters saying, you're making all this up, you know. This never happened. This is total nonsense. And it's the D4 media, again, concocting stories. And there is no basis in truth for anything like that. Because this is Ireland, and things like that don't happen in Holy Catholic Ireland. Anyway, when I got pregnant, God, I was afraid. I'm certain most I know people would quite have well assumed how that Anne someone was felt. coping with the situation. Get rid of the word sex True. in education. If anyone Start an education program When in I human meet people, development and they just infant stare at me and the baby, but no After talk. that, I tried to take my I've own been life. so lonely, I was saved. But I would have taken hell then rather than live. When you read the letters now, and when you hear the letters now, it seems to me that not only are we living in a different country, not only are we living in a different era, but it seems to me we're living on a different planet, because those letters are a perfect depiction of the sort of Ireland we lived in at that time. Ceapaim gur athraigh sé meon sa tír seo agus cé gur uafásach é d'Anne Lovett í féin agus dá clann agus do mhuintir Granard. B'fhéidir gur tháinig saghas maitheas as an scéal, go rabhamar in ann bheith beagáinín níos oscailte faoin scéal. Tragóid pearsanta a bhí ann, cinnte, agus d'fhulaing a lán daoine cuid mhaith ag an am, an chailín féin agus na daoine a bhí thart uirthi agus muintir an bhaile. Ach ar shlí is uafásach an rud é, ach is minic go mbíonn ar dhaoine drochrudaí a fhulaingt le go dtiocfadh feabhas ar chúrsaí i ndeireadh na dála. Agus tá daoine ann a deir nár chóir cur isteach ar an scéal pearsanta seo agus nár chóir dos na meáin a bheith i láthair. Ar chóir neamhaird a dhéanamh den méid a tharla? Seachas an tAthair Kelly, níl éinne ó Ghránard toilteanach labhairt go fóill faoin tragóid leis na meáin. Níos luaithe i mbliana, foilsíodh alt san Irish Times ag féachaint siar 20 bliain tar éis na tragóide. An tseachtain dár gcionn, foilsíodh an litir seo, an t-aon ráiteas agus an ráiteas deireanach ó éinne i nGránard faoin tragóid, le himeacht scór bliain. Elizabeth Kubler-Ross, in her study of death and dying, identifies 5 stages in the painful journey of loss: shock denial, anger, depression, bargaining, acceptance. This constant journey has been experienced personally and communally in Granard since 1984, when Anne Lovett and her baby died. This may explain why media analysis, intervention and insensitive comment are totally superfluous in reminding us of immense loss and sadness. Indeed, Granard, contrary to how it has sometimes been portrayed, is no different to many communities throughout the country and the world which have endured and survived tragedy and disaster. The reality for us is that loyalty, solidarity, friendship, respect and above all hope have undergirded and strengthened our living. Let no one assume otherwise or call our response a hostile silence. Tá daoine an-chúramach go fóill faoi na meáin chumarsáide agus dócha sin é an fáth nach bhfuil daoine réidh chun suí síos agus chun caint a dhéanamh. An mbeidh daoine réidh ariamh go brách chun labhairt faoi? N'fheadar. Tuigimse cad a tharla, tuigimse gur éirigh an easaontas seo idir na meáin chumarsáide agus muintir Ghranárd. Tuigim anois, 20 bliain ina dhiaidh sin, b'fhéidir gur, go bhfuil sé in am deireadh a chur leis sin chomh maith. Agus sin ar bhealach an fáth gur, tar éis smaoineamh a dhéanamh air, gur, go raibh mé féin sásta labhairt libh agus caint libh agus a rá libh conas mar a mhothaigh mise an scéal agus conas mar a tháinig an scéal chugam leis na blianta. If you've been affected by any of the issues raised in this programme, please turn to Airtel page 706.